informarles que ante eso he decretado el estado de sitio en todo el 29 de diciembre de 2001. ¿Qué pasaba en nuestro país? Un país en llamas, un país que ardía. 19 y 20 las jornadas que se cobraron la vida a partir de la declaración del estado de sitio de un gobierno que, traicionando su mandato de origen, aplicó un ajuste brutal contra el pueblo trabajador. Unos días más tarde, el 29 de diciembre, 3 jóvenes que compartían la indignación de ver cómo las fuerzas de la represión contra el pueblo estaban en ese momento, bueno, se daba una situación de enfrentamiento entre la policía y los ciudadanos que protestaban, y ellos obviamente salieron a respaldar a los ciudadanos que estaban protestando. Se sintió habilitado para fusilar virtualmente a 3 jóvenes que lo único que estaban haciendo en ese momento eran acompañar de alguna manera, sentirse protagonistas de esa protesta, decir, bueno, qué bien que el pueblo reaccione, no sé qué es lo que estaría en ese momento, pero hicieron un comentario a favor del pueblo y en contra de la represión. Y la respuesta fue, en esa lógica de la dictadura militar, agarrar y fusilarlos. Y solo el testimonio de Sandra Bravo, a quien debemos siempre rendirle nuestro homenaje, y las madres permanentemente lo hacen, ese testimonio de Sandra Bravo, que era una chica que estaba trabajando en ese maxi kiosco y que observó toda la situación desde su origen, ese es el testimonio ese que desbarató la coartada que ya estaban montando, porque incluso habían salido en algunos medios de comunicación que se había tratado de un robo. El 29 de diciembre próximo son 15 años que la muerte tocó el timbre de nuestras casas. Era una amiga de Maxi que vive en el mismo edificio y me dice, Maxi te necesita. Digo, ¿cómo que me necesita? A los pocos minutos el hall de mi edificio estaba repleto de jóvenes que lloraban, que se golpeaban la cabeza contra la pared porque no podían creer que amigos de ellos estaban tirados en el piso muertos. Y fue espantoso. La escena fue espantosa. Los chicos se desangraron. Y todo eso por balas mal utilizadas, balas que no deberían haber salido de esa arma. Hablando de los chicos, la única arma que tenían ellos era la palabra. Yo me entero de lo de Cristian por un compañero de trabajo del papá de Cristian, que trabajaba a media cuadra en un garage. Llama por teléfono manifestándome que vaya a la estación de servicio y que por favor no deje de ir. Pensé que era madrugada del 29 de diciembre, digo, lo estarán levantando a Cristian y lo estaban llevando detenido a mi hijo. Lamentablemente eso no fue así. Cuando llego me encuentro a mi hijo tirado en el playón de la estación de servicio y lo que más me choqueó, que lo abrazo a mi hijo y como es, y el cuerpito de él estaba caliente todavía. Y lo único que atino a decir es ¿por qué le han hecho esto a mi hijo? No, primero le dio a Maxi, acá atrás. Después le dio a Cristian y a mi primo se levantó y le dio en la panza. Pero el tema es, si no hubiese sido para las huecas, mi primo se hubiese salvado. Adrián llegó vivo acá al hospital y a partir de ahí, cuando vino el Álvarez, no resistió, porque claro, la bala se abrió y se expandió adentro, no llegó. Las tazas sobre el mantel, la lluvia derramada, un poco de miel, no basta. El eclipse no fue parcial y cegó nuestras miradas. Somos La Gaucha, vamos a hablar un poquito de Cristian. Bueno, es una banda que armó él con Julián
y que 20 y pico años después estamos juntos participando en los mismos proyectos que armó él. Yo lo veía siempre como una sonrisa, siempre estaba siempre riéndose, nunca lo vi ni triste, ni cansado, siempre lo veía contento, siempre era motivador y de alguna forma una persona muy activa. Se notaba su personalidad fuerte, un pibe que de alguna forma a nosotros nos marcó como persona. La verdad que nos dolió bastante, fue un golpe bastante duro. Uno no está preparado para esa situación. Maxi lo conocíamos a través de Cristian, de espíritus similares, en la manera de ser, se llevaban re bien. Sí, los dos se llevaban muy bien. La verdad que sí. Arrancaron unos amigos, la verdad que fierro. Pero él era muy mimado por esto que le decía, que era el más chico y el único varón. Él era un ser tan libre, era fanático asqueroso de los redondos de ricota, de los redonditos. Él cada vez que iba a un recital de los redondos, que también lo seguía por todos lados. Maxi trabajaba conmigo una parte del día y la otra estaba en la Universidad de El Salvador. Entonces, la verdad que éramos un equipo y a mí me anuló, porque al faltarme mi compañero de trabajo, a mí me anuló totalmente. Y hacíamos un equipo bárbaro, la verdad es un equipo bárbaro y trabajábamos muy bien, vendíamos muy bien. Bueno, de hablar un montón, porque era un divino persona. Hoy por hoy digo, ¿por qué no estás? En muchos modelos. Desde una palabra de aliento, desde decir, uy, ¿qué puedo hacer en determinadas situaciones? Pero yo les voy a dar un detalle de ese día. Cuando pasa eso en la estación de servicio, que los matan, empiezan a sacar fotos y ellos están tirados en el playón de la estación de servicio y dados de la mano. Adrián siempre se reía. Siempre. Sí, cuando venía a Gesell, que se me quedaba una semana y se quedaba ahí arriba. Pero bueno, sí, la playa, la joda. Un chico muy alegre. Las marchas empezaron a ser cada vez más grandes, se empezó a sumar un montón de gente que no era del barrio también. No se había visto algo así tan, y aparte tan espontáneo. Las marchas tenían una constancia con una convocatoria cada vez más fuerte, ¿viste? Y nunca se paró de marchar, y eso fue, para mí era increíble. La cosa que el barrio estaba plantado en pedir justicia. Distintos grupos de gente que se dedica al arte, que participó y que presentamos maquetas. Bueno, el jurado eligió como premiada la maqueta que diseñamos y que tiene como imagen a los tres pibes, pero de una forma muy abstracta, casi como tótems. No se olviden que cuando jóvenes mueren como mártires, es algo trágico. Entonces hay algo que se rompe, hay algo que se quiebra en la sociedad. Que cuando el pueblo se propone algo, lo logra. La obra de arte, además de ser una caricia, como siempre lo dicen, era lo único o lo más importante que iba a restablecer la memoria de la sociedad. Entonces la masacre de Floresta se resolvió por el compromiso de muchos. Los chicos hubieran sido 3 cacos, como dijo el policía, porque los tomó por ladrones, quiso justificar eso, que quedaban ahí, muertos y punto. Pero gracias a este compromiso se logró que sea el primer policía de la Federal que tenga perpetua. Y cada cual tenía un rol en la marcha. Estaba el chico que llevaba una bandera, estaba yo que recorría y estaban los motoqueros que cortaban. No queremos partidizar, hacemos partidizar la marcha
le sacás credibilidad a la gente. La verdad que los abrazo a todos de una manera que no se imaginan, con muchísimo amor. El trabajo que han hecho es justo lo que necesitamos como madres, porque el mundo parece que se nos destroza. La triste noticia para nosotros es que a nosotros nos detuvo el dolor y el mundo siguió con su vida. Pero gracias a estos trabajos y a esta memoria, a nuestros hijos los siguen recordando.